لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula perbedaan. Nah, bermula perbedaan. Nah, semalam kita dilajari oleh Datu Kalampayan bahwasanya ujar sidin, barang siapa, semalam lah, kita ulang sedikit lah. Barang siapa jatuh daripada sumbahyangnya sarakaat di dalam waktu, jadilah sakalian sumbahyangnya itu adaan. Jadi, jar Datu Kalampayan, bila urang tu sumbahyang dan anu asal sampat sarakaat aja di dalam waktunya, maka sumbahyang yang digawinya tu kawa disambat adaan. Asal sampat sarakaat aja tuh. Ya kah? Asal sampat sarakaat tu kawa disambat adaan. Dan jika tiada seperti demikian itu, maka jatuhlah sekalian sumbahyangnya itu qadaan. Tetapi apabila kada sampat sarakaat, hanya takbir Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, waladdallin, ngeng, jar masuk isya. Nah, maka sumbahyang yang digawinya tu namanya qadaan. Atau sampat, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar, ruku, sami Allahu liman hamidah, ngeng, isya. Nah, nang digawinya tu juga disambat qadaan. Sambatannya adalah, ini sambatannya, menyambatnya ada yang adaan, ada yang qadaan. Nah, ya kan. Sama ada ditakhirkannya akan dia karena uzur atau tiada. Pokoknya inya melambatkannya itu ujur kah, kada kah dulu. Pokoknya bila sampat sarakaat, adaan. Bila kada sampat sarakaat, namanya qadaan. Inya melambatkannya tu badahara kah jar urang kampung, atau beistilah kah melambatakannya, pokoknya kaya itu sambatannya. Kenapa jadi kaya ngitu? Karena hadis Bukhari dan Muslim, karena ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari lawan Imam Muslim, "Man adraka rak'atan minas shalah faqad adraka sholata ay muaddatan." Artinya, barang siapa mendapat sarakaat daripada sumbahyangnya, sampat sarakaat di dalam waktu, dalam waktunya sampat sarakaat, makasanya mendapatlah ia akan sumbahyang tunai. Nah, jar Nabi, inya tu namanya sumbahyang nang digawinya tu adaan berarti. Tunai berarti nang digawinya tu. Nah, mafhumnya, nah, mafhum ini maksudnya mafhum mukhalafah. Mafhum sini lah. Ya, kayaknya mafhum itu ada dua, ada mafhum mukhalafah, ada mafhum muwafaqah. Ada pahaman asli, ada pahaman kebalikannya. Nah, mafhum mukhalafahnya, pahaman baliknya, kan jar Nabi bila sampat sarakaat, berarti urang itu namanya sumbahyang nang digawinya itu tunai. Nah, berarti pahaman kebalikannya, barang siapa tiada mendapat sarakaat di dalam waktu, tiada mendapat ia akan sumbahyang tunai, hanya jadilah sumbahyangnya itu qadaan. Berarti sumbahyang yang digawinya itu qadaan. Karena kada sampat sarakaat, ya kah? Itu namanya mafhum mukhalafahnya. Kah sesuatu yang tersirat, makanya ada yang tersirat, ada yang tercurat, ya kah? Ada yang tersirat, ada yang tersurat, ada yang tertulis, ada yang kada tertulis, ya kah? Nah, itu paham sudah kita telah, ya kah? Nah, bermula perbedaan atau perbedaan itu pas aja, jangan diganti-ganti, ya kaya itu pang sudah. Ya kah, kita aja tenang memahaminya perbedaan. Bermula perbedaan atau perbedaan antara keduanya, ya kah? Antara keduanya, bahwasanya sarakaat itu mengandung ia akan kebanyakan daripada perbuatan sumbahyang. Jakanya bahasa kita, oh, kenapa gerang jadi harus sarakaat dulu nih, hanya disambat kodoan? Kenapa? Jadi jawabannya karena dalam sarakaat itu tu pang sudah gawian sumbahyang, habis sarakaat tu ja gawian sumbahyang tuh. Sisanya itu ulangan ja lagi. Lah, berdiri, Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud, sujud, berdiri. Nah, tu kan gawian sumbahyang sudah tuntung sudah. Sudah tuntung sudah. Maka jadilah kebanyakan daripada perbuatan yang tinggal seperti mengulang-ulangi bagi rakaat yang pertama jua. Adapun sisanya tuh itu kaya maulangi banar ai. Kaya maulangi banar aja, artinya sama aja, kadada perubahan. Maka dijadikan barang yang kemudian daripada waktu mengikut ia bagi sarakaat yang di dalam waktu. Inya sampat sarakaat, adapun ulangannya ngini biar di luar waktu, ya tu umpat aja sudah dalam sarakaat tadi. Makanya disambat adaan aja gitu. Bersalahan yang kurang daripada sarakaat. Nah, beda kalau kurang daripada sarakaat gitu. Jadi itulah batasan antara adaan lawan kodoan itu batasannya adalah sarakaat. Kada mun asal sampat takbir lah, kada, harus sarakaat. Itu hanyar dianggap adaan. Jangan jua pulang, kada sampat lagi jua nih jar adaan. Mahadang ngengai dulu jar. Oh, magin haram jadinya. Takbir ha, takbir ja. Jadi batasan antara adaan lawan kodoan itu sarakaat. Tetapi semalam kalau batasan antara masbuk, ya kah? Masbuk, ya kah? Itu batasnya adalah ruku. Hati-hati semalam lah, ya kah? Penting banar ini, ya kah? Pokoknya bila kita tuh datang semalam, ya kah? Itu hanyar dianggap sarakaat bila sampat kaini lawan imam nah. Sampat kaini. Apabila imam kaini, kita kaini, Allahu Akbar. Ya kan? Maka nang kita, sami Allah kita nih lah, imam mau sujud nih. Nah, nang kita gawi nih, upau. Kada dihitung. Ya kan, banyak banar, banyak banar. Ya kan, sembahyang gitu. Allahu Akbar, imam sembahyang. Imamnya ka, walam yakul lahu kufuwan, datang kita nih, Allahu Akbar di kita. Ahad di imam. Ya kan? Jadi di kita nih, Allah, sami Allah di imam. Nah, maka yang kita gawi ini kada dapat sarakaat. Maka kena ketika salam, sama lo gawi ini tadi imbay aja lah nih. Maka ketika salam, kita ini wajib menambah. Kenapa jadi menambah? Karena sarakaat nang pemulaan tu upau. Upau tu kada dihitung. Dianggap anak bawang aja itu ya, kada dihitung. Ya, kada dihitung. Nah, banyak banar itu, banyak banar, banyak banar, banyak banar. Maka bilanya umpat salam inya, batal langsung sumbahyangnya, kurang sarakaat jadinya. Nah, kurang sarakaat. Bermula, nah, hanyar pulang, kenapa gerang masalah adaan lawan kodoan tu dipermasalahkan? Nah, bermula pahala kodoan kurang daripada pahala adaan. Antara adaan lawan kodoan, wah, kada taparak-parak, kada taparak-parak. Kodoan lawan adaan, kodoan tu takurang pahalanya, adaan tu gonol pahalanya. Nah, semalam apabila kadaan, nah, itu berdosa. Nah, jadinya ada tiga tu lah, adaan, kodoan, kadaan. Ya kan? Bila kadaan itu nyata berdosa nitu. Kodoan bisa berdosa, bisa kada. Adaan itu pahalanya gonol. Istimewa pula, apakan lagi jika durhaka ia sebab mentakhirkan dia. Istimewa pula jika durhaka ia kodoan sebab mentakhirkan dia. Ia tu ia kodoan. Ngalih nitu ya kah? Istimewa pula, apakan lagi jika durhaka ia kodoan, ya kah? Inya jadi sawat kodoan nih, itu berdosa ya kah? Ia sebab mentakhirkan dia, apalagi inya maulah sumbahyangnya ini jadi kodoan itu lantaran dasar salah inya, ya kah? Berdosa inya nih. Nah, itu makinnya ai. Dan haram, nah, haram nih lah, Ya kah? Jadi perlu dipahami dan haram, artinya kada bulih manyahaja, manyahaja tu menyenghaja, baistilah atau badahara mentakhirkan sumbahyang hingga bahwa jatuh setengahnya di luar waktu. Haram melambatkan sumbahyang itu, ya kah, sampai-sampai kada sawat tuntung sumbahyang, masuk sudah isya, haram malambatakannya tu. Haram malambatakannya. Gawian yang digawinya pang, jadi inya maulah lambat nih. Misalkan gara-gara mahadapi tamu, mahadapi tamunya tu haram. Jadi inya jadi sawat talambat nih, lantaran mahadapi tamu, mahadapi tamunya tu haram. Jangankan mahadapi tamu, jadi inya lambat nih, lantaran baudunya itu inya maniga kalii. Nah, tiga kali basumuhan nih, jadi talambat. Habis yang kada sawat tuntung kaampat rakaatnya, sampai sudah waktu asar, ya kah? Nah, baudu maniga kalinya tu haram. Apalagi nang duduk budak HP ja. Ya kah? Maginnya ai haram. Itu namanya kiasnya kias aulawi namanya. Maginnya itu maginnya. Jadi haram seseorang baistilah melambatakan sumbahyang sampai keluar waktunya, sampat aja pang, tapi kada sampat tuntung sumbahyang nih. Ya kah? Ya, kayak apa sih semalam? Allahu Akbar nih. Alhamdulillah jar, sampat takbir barang dalam waktunya. Nah, itu berdosa itu tuh, ya kan. Dan jikalau ada ia salam yang pertama, meskipun guru ai nang kada sawat tuntung tuh salam aja lagi. Salam aja lagi nih. Sudah at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah sampai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya kan? Wa ala ali sayyidina Muhammad. Aturnya salam nih. Sampat masuk, ya kan? Haram, ya kan? Padahal nang tertinggal salam ha lagi. Salam ja lagi, salam ja lagi kan tuntung nih sumbahyangnya. Tapi gara-gara dilambatakannya sampai-sampai salam ini kada sampat tabaca salam, masuk sudah sumbahyang nang lain. Haram, haram itu haram, ya kan? Haram, haram. Mana lah? Artinya nih, ini sebenarnya lah pelajaran bagi kita. Sumbahyang tuh penting banar, penting banar. Kadada nang lain, sumbahyang tuh pang penting banar. Nah, haulan lawan sumbahyang jauh, taharat sumbahyang, ya kah? Kadada gagaramaannya, ya kah? Sumbahyang lawan haulan nih, sumbahyang lawan haulan, sumbahyang lawan membantu haulan, ya kah? Gara-gara membantu haulan kada basusumbahyangan, kada ada napa-napa, kada ada napa-napa, kada ada napa-napa, ya kah? Kada ada napa-napa. Acara mi'ratan yang dibahas masalah Isra Mi'raj, isinya tentang sumbahyang, subuhnya kodoan sakampungan. Kada jadi napa-napa, ya. Kada jadi napa-napa, kada jadi napa-napa. Nah, ada lah. Lagi jatuh sumbahyangnya itu adaan sekalipun, meskipun sumbahyangnya itu adaan, tetapi jika masuk ia di dalam sumbahyang, padahal tinggal daripada waktu qadar yang meluluskan sumbahyang, maka dilanjutkannya akan dia dengan baca-bacaan umpamanya hingga keluar waktu, haruslah baginya yang demikian itu, ya kan? Padahal tadi lah nang inggan salam aja lagi tadi, itu kan sumbahyangnya adaan padahal, nah, tetap berdosa jua. Sumbahyangnya adaan, ya lah, kan sampat sarakaat, kada sarakaat lagi, ampat rakaat sudah, tinggal salam aja lagi balum sampat, keluar waktunya. Nah, sumbahyang yang digawinya tuh kan adaan, tapi biar adaan, tapi dilambatakannya kada sawat tuntung, ini nih badosa. Badosa meskipun adaan. Jadi tadi adaan itu bisa aja badosa. Makanya kada, makanya jadi Allahu Akbar. Apa? Sampat sarakaat, ngeng waktu asar nih, bajuhur balum. Alhamdulillah sampat adaan jar. Oh, nya adaan belum tentu kada badosa. Adaan itu bisa badosa. Adaan bisa badosa, bisa badosa adaan. Adaan lah, adaan bisa berdosa. Munnya kadaan yakin aja tuh berdosa ya kan. Adaan tuh yakin aja berdosa. Adaan. Nah, tetapi apabila tuntung salam, apalagi sampat membaca bacaan-bacaan nang lain, wirid-wirid nang lain, nah itu haruslah baginya demikian, kada apa-apa nih tuh. Sampat assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya, bismillahilladzi la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Allahumma adzhib annil hamma wal hazan. Jakanya nang biasa nih. Ini jakanya nang sekolah-sekolah, kekanakan sekolah nih bagus ya kah, tuntung salam tuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Baca sanuqri'uka fala tansa, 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 sanuqri'uka fala tansa. Baca tujuh kali. Insya Allah tuh bila orang sekolah lah, nang thalibul ilmi nih, nang menuntut ilmu, tuntung salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya kah? Habis itu tangannya kebumbunan nih, baca sanuqri'uka fala tansa tujuh kali. Ya kah? Insya Allah kuat, ingatan tuh kuat. Jakanya ingatan tuh kuat, jakanya utak tuh cerdas ya kah? Sanuqri'uka fala tansa. Tapi inggan situ ja, jangan ditambahi illa masya Allah, ya jangan. Ya kah? Nya sanuqri'uka fala tansa, selagi kami bacakan akan engkau, wahai Muhammad, fala tansa, maka pian Nabi Muhammad teh, bila pian mendengar Jibril membacakan ayat Al-Quran, fala tansa, pian kada lupa lagi. Nah, sambungannya illa masya Allah, kecuali Allah menghendaki lah. Kalau bisa dibaca lagi gitu ya. Ini aja. Sanuqri'uka fala tansa. Ya, itu amalan orang nang sekolah. Itu ya kan. Inya sesuaiakan jua amalan itu, sesuaiakan lawan kondisi kita, napa kita nih napa, gawian kita nih napa. Ya kah? Gawian kita nih napa? Apabila orang nang sekolah, nah itu amalan paling afdolnya lain baca Yasin. Amalan orang sekolah tuh amalan yang paling afdolnya tuh mutolaah. Ya kah? Jangan baca Yasin bahimat, macam-macam mau dibaca, hijib mahijib, berapa puluh hijibnya dibaca, hijib bahar, hijib kamil, hijib sakron, wirdul latif, ratibul haddad, dalail sehatam, Quran sejuz sehari, salawat 3000 sehari ya kan. Seorang gawi nuntut ilmu kada afdol, afdol membaca, afdol mutolaah, afdol mutolaah, afdol mutolaah. Inya amalan itu tergantung apa kondisi kita ya kan. Bebinian tuntung besubuh, mana afdolnya mulahakan yayang banyu lawan baca Yasin, afdol mulahakan banyu. Ya kan? Afdol mulahakan banyu pada baca Yasin. Afdol mulahakan banyu. Nah, harus macam itu. Dan jika tiada jatuh sarakaat daripada sumbahyangnya di dalam waktu sekalipun, meskipun sumbahyangnya itu, ya kan, kada sampai. Dan jika tiada jatuh sarakaat daripada sumbahyangnya di dalam waktu sekalipun, karena bahwasanya ia menghabisi ia akan waktu dengan ibadah, maka diketahui daripada dua masalah itu bahwasanya qadha dan tiada melazimkan ia akan durhaka dan dosa, dan ada tiada melazimkan ia akan ketiadaan durhaka dan ketiadaan dosa. Bahasa kitanya kayak ini ya kan. Oh, berarti urang qadhaan itu belum tentu berdosa dan durhaka. Urang adaan belum tentu kada berdosa dan belum tentu kada durhaka. Ya kan? Ya kan? Urang nih sumbahyang adaan, urang sumbahyang adaan lah, itu pastikah kada berdosa? Belum tentu. Apabila adaannya nang mepet banar kaya tadi, ya kah? Ampat rakaat, anu, asal sarakaat aja sampat di waktu, sisanya tuh di luar waktu, tuh kan adaan. Itu apa hukumnya? Tetap durhaka lawan Tuhan, tetap berdosa. Tetapi apabila urang qadhaan pang, tapi qadhaannya itu inya melambatakan karena ujur napa kah, jadi bidan baranak kah, Atau jadi BPK kah? Kada kawa pang jadi BPK ya kah, kebakaran ya, kadang dulu lah jar. Aku bamagrib dulu ya kah? Sampat habis rumah urang. Kada apa-apa ya kah? Itu kan malambatakannya nih. Sakalinya taulah qadaan, kada jadi masalah, kada badosa. Atau namanya karena ujur. Jadi adaan belum tentu kada badosa, qadaan belum tentu badosa. Ya tergantung alasannya, tergantung kita. Al hukmu yaduru ma'a illatih, gitu. Tergantung ilatnya, apa alasannya apa. Nah, karena terkadang ada pada adaan itu durhaka dan dosa, terkadang adaan itu durhaka lawan badosa, seperti pada masalah yang pertama, dan terkadang tiada ada pada qadaan itu durhaka dan dosa seperti pada masalah yang kedua. Terkadang kayak itu ya. Jadi kesimpulannya lah, kesimpulannya sama-sama kita beingatan, sumbahyang tu kadada hahawaiannya. Sumbahyang tu sekali lagi kadada hahawaiannya, kadada. Kadada hawaiannya. Apabila kita keluar daripada waktunya, bamasalah tu di hadapan Tuhan. Adaan kah hukumnya sumbahyang nang kita gawi tu? Qadaan kah? Apabila di luar waktunya tanpa ujur, bamasalah tu di hadapan Tuhan. Mudahan tabuka hati lah, mudahan tabuka hati kita ya lah. Mudahan tabuka hati kita. Nang balum-balum banyak ya minta ampun. Ingatakan nang masih balum kawa nih mengerjakan sumbahyang, ingatakan jangan sampai di hati tu dihilangakan Tuhan rasa supan dan rasa takutan tu, jangan sampai. Nang masih balum kawa sumbahyang nang lima waktu nih. Inya kan, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat illa man taba, illa man taba wa amana," kata dah. Kecuali urang nang bertaubat, masih ada nih lolonggarannya, masih ada. Lolonggarannya itu masih ada. "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawat fasayalqauna ghayya illa man taba wa amana wa amila shaliha." Kena jar Tuhan, kena generasi-generasi di bawah tu kena, bubuhannya itu kena adha'us shalah. Generasi-generasi nang di bawah, di bawah, di bawah ni kena adha'us shalah. Banyak kena generasi itu nang mahawai lawan sumbahyang tu banyak. Maka janji Tuhan, "Fasayalqauna ghayya." Ayuha kena bila mahawai lawan sumbahyang, kena dimasukakan Tuhan ke dalam jurang neraka. Nah, apabila handak kada tabuat dalam jurang neraka, artinya jangan sampai dihawai sumbahyang, atawa bila balum jua lagi bujur-bujur minta ampun lawan Tuhan. Jangan sampai sudah sumbahyangnya perai, ya, perai katanya jabrot, perai, ya kah? Sumbahyangnya perai, hati itu pulang ketika kada sumbahyang biasa ai. Nah, naujubillah, naujubillah. Maka pian apabila sawat tu kada sumbahyang biasa ai. Nah, naujubillah, takutan badan itu, itu berarti khaufnya tu handak dicabut Tuhan nih. Kada sumbahyang nih biasa ai. Asa kadada nang, "Ngalih apa kada sumbahyang aku ini? Ngalih apa kada sumbahyang?" Kadada. Kadada, kadada. Nah, jangan sampai apabila sudah dicabut Tuhan, mang ai, bujur ai, sama-sama bujur minta ampun. Bila sawat tuh, bila sawat nih, atawa kaya ini jua ai. Anu, bila sorang tuh qadaan biasa ai. Kada jadi anu, pemikiran ni kada jadi, "Aku taqada nah." Contohnya misal nih lah, anu malam nih, haur budak HP ja, taguring nih, landung, taguring, subuh mengqada nih, ya kah? Mengqada subuh nih, mengqada subuh dudinya, subuh isuk nih, ya kah? Bila sawat taqada pulang lantaran alasan nang budak HP pulang dan omong pulang, nah talalu am. Maka, "La yaldaghul mu'minu fil hujri marratain." Urang baiman itu kada mau tamasuk di dalam lubang dua kali. Lubangnya nitu-nitu jua, harus urang aja nang taburusuk di situ, ya kah? Urang baiman tu kada mau kaya itu. Ya kah? Kada mau kaya itu. Jadi jangan sampai, jangan sampai, ya kah, apabila kita tatinggal sumbahyang, asa kaya apa ya? Ini ada pian, ada anu, istilahnya ini perjalanan pang. Ini perjalanan gue, nah ulun kisahkan ini perjalanan. Ada perasaan tuh kayak ini ketika kada sumbahyang, tertinggal sumbahyang tuh ya kan, anu model kayak apa, kada responnya tuh kada engeh. Kada tahu kada engeh. Tahu lain kada engeh, tahu kada engeh. Kada engeh tuh apa tuh? Bahasa Indonesianya gitu, apa kada engeh tuh? Nah, kada, oh, kada menyesal ya kan. Ya kan bahasa Indonesia kada tahu-tahu ya kan. Tagawi, kayak itu pulang tagawi nih. Nah, naujubillah, naujubillah, naujubillah. Ya setidaknya kayak ini, andaikan kita nih terlambat jua, ada jua nih terlambat, ada jua terlambat, setidaknya jangan sampailah hari ngitu-ngitu jua pulang arut, kodo pulang ya kan. Misal nih, hari ini nih kodo, kodoan sudah nih, hari ini kodoan, ya kan. An misal subuh kodoan nih, haur juhur maka kodoan pulang. Artinya kan hati itu kadada, kadada. Berarti ketika salah tuh hawai berarti menganggap biasa berarti. Ya kah? Ini nanar kalimanya kodoan. Allahu Akbar, ya mudahan diampuni Tuhan kita. Nanar, nanar subuhnya melayur, ya kan? Juhurnya haur, asarnya kada bulik-bulik lagi, maghribnya mandi, isanya kalapahan. Pas, ya kan? Kalimanya ya kan? Ya kan? Untung jua nang borongan lillahi ta'ala. Ya nang parainya nih. Ya kan, nauzubillah min dzalik, wallahu a'lam. Bisa. Ya. Kita setumat-setumat ya, apa kakawan pina separuh-separuh jua bincalaknya jangan dulu. Mudahan kita diberikan istiqomah, mudahan, mudahan. Tuh uyuh pang leh, uyuh pang. Tapi kada kawa ai kita handak istiqomah pang. Yang uyuh pang. Separuh-separuh pang sudah mata kakawanan ya kan. Mangasiur gitu teman. Mudahan apa nang kita gawi lah ikhlas, mudahan, mudahan. Ya, ulun jadi ada takuya ikhlas tuh, guru semalam ada yang belang tuh julak lah. Jadi bel bakisah guru ulun, kitab apa aja sih nang dibaca sudah. Jadi jar ulun nih lawan guru nih, anu mulai tangga ibadah pernah guru ai sudah membaca, mabadi ilmu fikih dua kali tamat. Ya, habis itu pulang anu kaifiatul ibadat tamat, sarah sitin masalah tamat. Bakisah lawan guru apa anu tebulik pulang mabadi semalam, tebulik pulang mabadi, tamat pulang mabadi. Habis itu guru membaca sabilal pang hari ini, sidin banyak pang toh sudah berarti kitab nang dibaca. Nah, bila sudah banyak kitab nang dibaca tu sidin banyaki berdoa ikhlas saya lagi. Banyaki berdoa ikhlas saya lagi. Ya nang dibari sidin bilang doanya semalam. Allahummarzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa nasyrihi wal amali biha wa fi jami'i ta'ati wal ibadat. Sambungannya ada lagi, tapi belum hafal. Catatannya ada, tapi belum hafal. Belum lagi. Itu dah. Itu dah. Ya, mudahan apa nang kita gawi ikhlas, mudahan, mudahan lah, iya, mudahan. Tapi syaratnya kena lah, syarat ini guru, nah ini guru. Nah, kita kan memuji sesaman guru lah. Lah kita memuji sesaman guru lah. Ingatakan, jangan kita itu menganggap apa nang kita gawi itu namanya mahabbah. Belum. Nang kita gawi, nang kita gawi, nang kita membesarkan nang ada nih lah, itu namanya anu le, namanya miai, itu namanya takzim namanya. Itu takzim namanya. Anu merasa membesarkan dan mengagungkan kepada wali Tuhan itu namanya takzim. Belum titel mahabbah, belum. Mengetahui, sedangkan nang maulah selamat, selamat itu kan bila titel mahabbah. Nah, mengetahui titel mahabbah kah kada, itu mengetahuinya kena apabila tingkah laku kita tuh pang ada menurut. Nah, bila sudah ada menurut, di situlah hanyar lahir namanya mahabbah. Ya kah? Karena al-mahabbah hiyal mutaba'ah. Yang namanya mahabbah itu, nang namanya cinta itu menurut. Jadi ada nang kita gawi, nang kita gawi nih, nang kan kita mahauli wali-wali Tuhan, mahauli Syekh Samad, mahauli arwah guru, itu di hati mahauli Siti Khadijah dan lain-lain, itu namanya menimbulkan di hati kita nih kena rasa takzim, Oh, sidin tu urang nang luar biasa, sidin tu urang harat. Takzim namanya nitu. Apabila sudah takzim, ya karena ada pang sudah kelas satu tuh. Kelas satu namanya. Nah, kena bila ketutuhukan takzim, itu dengan sendirinya kena tingkah laku kita nih asa handak manuruti. Oh, Syekh Saman tu urangnya panyayang leh. Panyayang, lalu handak ha manuruti. Oh, Syekh Saman tu leh sidin meutamakan akhirat leh pada dunia, tang handak ja manuruti. Nah, bila sudah timbul kena taturut, nah, bila taturut itu namanya mahabbah, timbul namanya bibit mahabbah. Timbul namanya bibit mahabbah. Apabila nang ketutuhukan kena mahabbah, ketutuhukan mahabbah, anu, apa namanya, ketutuhukan nih asa apa, kaganangan tuh, oh, Syekh Saman tuh kaini lah, sidin ketuju kaini, sidin ketuju kaini, nah, sidin tuh kaini, sidin tuh kaini. Itu nang lahir di hati kita nih, kaganangan tarus apa nang digawi Syekh Saman nih, itu jadi motivasi hidup kita. Nah, kena lahirlah kena musyahadah. Nah, susunannya nih, itu susunannya kena ya kan. Jadi mudahan aja, mudahan ya kan, yang kita gawi itu ikhlas, mudahan dari mahabbah, dari ta'zim timbul rasa mahabbah, ya, mahabbah. Mungkin mana semangat.